Mèna bulân Hijriyah, pas èghâbungngaghi sareng bulân Miladiyah Masehi, salbut. Salbut. Ghulâ bâjâ onjhângan segghut atokar ghârâ-ghârâ nèka. Mangkèn ka'ènto ghulâ èstona onjhângan ka ka'emma, bungbungan bâlutto. Ghârâ-ghârâ napa? Sè ka'issa nyatet bulân umumma, sè ghulâ nyatet bulân Hijriyana. Mangkèn nè bulân Hijriyana 17, anu, maaf, è ka'issa nyatet tangghâl 17 bulân umumma. Ghi mangkèn nèka, ghulâ nyatet bulân Hijriyana. Adâ' budhu. Obo, ghâridhu, ghâridhu, ghâridhu. Ma' pojhur ana' tadâ' onjhângan ba'da dhuhurra ghun anuna, pagina. Iyâ, bâkkèlaghi. Ta' la padâ, jâ' sowarana la padâ. Dârâna iyâ la padâ. Jâ' fotokopian. Jâ' nèka la teppa' ka penceramah bertahan la ta' èbâ-obâ bân Kè Alisam. Bi' ghulâ mon lolos nyarè kèyaè laèn ra, Kè. Ella sèttong bhâi. Pendhâ modâ, rè. Entan, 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 saporan, saporan, saporan. Aghâjâ' jârè kanca kabbhi kanto nèka. Tèghâl empèyan jâ' ro'-noro'. Nèka bhântana kanca lo biyasa. Èngghi, sajân Fauzan mon entar ka roma. Sèttong polè, mara ra nyarèyaghi laèn itu. Sèttong polè. Sènga' empèyan jâ' jâlâghi ghulâ, ghi, kèng ghulâ kala paksa. Ongghun ghulâ lèbât bhusen, ongghun. Empèyan tako' bhusen ka ghulâ. Empèyan, "Adhu, lè rèya polè." Adhu, ngodiyaghi Kè Kholil Yasin, jâ' sapa ro? Mèlè pendhâ madâteng dâri India, ro. Èngghi, wis. Jâ' la Malik Sanusi sanèka. Mèlè pendhâ bâu-bâu èbber, ro. Pas maronggi malolo. Ta' terro ghulâ empèyan, ghi.